Felly, ar ôl i chi recordio'r Cameo ar PowerPoint, ac yn yr achos yma ac yr enghraifft yma, dwi wedi creu Microsoft Form fel tasg anghydamserol i'r disgyblion i gwblhau. Bydd angen i chi wedyn creu aseiniad a wedyn bydd y disgyblion yn gallu cwblhau y gwaith wedyn. Felly, ewch i'r tîm ac yna assignments. Ac yna, cliciwch ar Create, a mae yna 2 opsiwn da chi fan hyn. Nawr, os chi'n clicio New Quiz, chi'n gallu ychwanegu y quiz fel aseiniad, ond ar Microsoft Teams, bydd dim opsiwn da chi wedyn i atodi y fideo i'r aseiniad. Okay? Ond os chi jyst eisiau rannu ffom neu quiz i'r disgyblion trwy Microsoft Teams, mae hwn yn ffordd gyflym i wneud e. Ond yn yr enghraifft yma, dwi'n mynd i clicio ar New Assignment achos dwi eisiau atodi yr Cameo dwi wedi recordio a hefyd y quiz wedyn dwi wedi creu ar gyfer fel tasg anghydamserol i'r disgyblion i gwblhau. Felly, fel arfer, newch yn siŵr bod chi'n ychwanegu teitl a cyfarwyddiadau a bod chi nodi pryd i chi eisiau disgyblion i gwblhau y gwaith a felly. Ac yna, fyddwch chi yn uwchlwytho, yn gyntaf, dwi'n mynd i uwchlwytho y Cameo dwi'n recordio mewn i'r tîm. So chwiliwch am y fideo, y recordiad, ac yna atodwch y fideo i'r aseiniad. Y cam nesaf yw i atodi yr holiadur neu'r quiz mewn i'r aseiniad. A'r unig ffordd chi'n gallu gwneud hwnna trwy Microsoft Teams yw i rannu dolen yr quiz mewn i'r aseiniad. Felly, os na i jyst agor yr quiz nes i creu, so dyma fe. Os i collect responses, dwi wedyn yn copy link, so dwi'n copio yr dolen, a wedyn byddai'n glidio hwnna mewn i'r aseiniad. Nawr, chi yn gallu cael anyone can respond, neu os chi'n dewis only people in hub can respond, yn amlwg mae fe'n casglu enwau y disgyblion. So mae'n fyny chi pa un i chi eisiau defnyddio. Dwi hefyd yn mynd i defnyddio shorten URL i jyst i wneud e bach yn fwy cryno. So copy link, nôl i'r tîm, attach link, ac dwi wedi ychwanegu teitl byr i cael ei ychwanegu mewn i'r aseiniad. Attach. Felly, dwi wedi atodi yr Cameo i roi rhyw fath o cyd-destun i'r disgyblion, a wedyn dyma'r quiz bydd angen i'r disgyblion i gwblhau. Ar ôl i chi ychwanegu teitl a cyfarwyddiadau i'r aseiniad, gallwch chi clicio ar Assign, a wedyn bydd y gweithgaredd yn cael ei rannu i'r disgyblion i gwblhau trwy Microsoft Teams.